Wathi osecaleni kwakhe akumoyikini uThixo. Inkosi mayibe nathi. Wagqiba wazathuza, warizinisha, wathi ngoba thina sikule ndawo kungenxa yamatyala wethu, kodwa lo yena akenzanga nto. Inkosi mayibe nathi. Wathi uba apha bawumkhokhela ufela, sithetha ngoThixo ongenelela, sithetha ngoYesu ongenelelayo. Inkosi mayibe nathi. Simbhaqa kule vesi isezantsi yama-43 engenelela phakathi kwincoko ekubantu ababini, athi xa ephendula athi, kwanamhlanje siza kuba nawe eparadesi. Inkosi mayibe nathi. Sithetha, ndirhalelele lizwi ukulinika umqheba. Inkosi mayibe nathi. Othi sithetha ngoThixo ongenelelayo. Inkosi mayibe nathi, ngoba uThixo apha simbhaqa engenelela kubantu ababini abasengxakini njengaye. Inkosi mayibe nathi. Into kulayo umahluko apha kwezi ngxaki yeyoba aba bantu babini bangene kwingxaki ebebefanele ukuba kuzo, kodwa kukho lo mntu athi xa mphendula lo athi yena ulapha ubethelele ngenzanga nto. Inkosi mayibe nathi. Kodwa simfumana xa usehla nale vesi esenza isithembiso esithi nothi ngomso, nothi kwiveki ezayo, kodwa namhlanje ndawuba nawe eparadesi. Inkosi mayibe nathi. Ndifuna ukuthi kukuThixo osithembisileyo, kwaye othembisileyo uke wacaciswa nguMariya kumhlaba waseKana. Inkosi mayibe nathi. Wathi uba abantu kuphela amanzi, kuqala umnqano, wathi uMariya pha kuye, akuthe kwenzeni senikwenze. Inkosi mayibe nathi. Le nto ndizama ukuyithetha, ndifuna ukuthi kwanamhlanje akukhathaliseki noba yintoni ingxaki ojongene nayo, inkosi mayibe nathi. Yaziwa nguwe ingxaki oyishiye mva, yaziwa nguwe ingxaki ojongene nayo kwalapha enkonzweni, yaziwa nguwe ingxaki ojongene nayo efemelini, kodwa kukho umntu othi namhlanje, inkosi mayibe nathi, ndakuba nawe eparadesi kabawo. Inkosi mayibe nathi. Ndifuna ukuthi ubusele uzazilwela. Inkosi mayibe nathi. Kulujongene nayo ubusele uthatha isigqibo sokuzilwela, kodwa sizothi kuwe namhlanje kukho umntu othi uzawuba nawe. Athi ke mcacisa nomzalwane athi, noba ndihamba phantsi kwethunzi lokufa, andiyikoyika ngoba unam wena. Inkosi mayibe nathi. Sizoshiya loo nto apha namhlanje, sizoshiya loo mntu apha, sizothi ukhona umntu esithembisileyo. Beka phantsi izikhali. Inkosi mayibe nathi. Noba uphethe izikhali zomlomo, inkosi mayibe nathi. Sizothi namhlanje beka phantsi ngoba kukho umntu othi uzawuba nawe. Inkosi mayibe nathi. UYesu ke ubukhe wazilela, ubukhe wazilela, uzuyazi into yoba akanawanga. Mayibe nathi inkosi. Ngalo mazwi nam ndifuna ukuthi thathe indawo, Nkosi.